Hello everyone. The topic we're going to talk about is about FET. Okay. So FED or field effect. Transistor. Okay. FED Field Effect Transistor. Okay. So, itong field effect natin na uh, transistor, no is an uh, amplifier like a uh, jun junction resistor. So, yung junction resist resistor natin, ito yung NPN and NPNP uh, transistor natin. So, they can be considered bipolar uh, transistor. Okay, so yun yung junction transistor natin na tinatawag. Okay, so, etong FET natin is, tatandaan nyo, very high input resistance. Uh, input resistance Okay, so it's an amplifier like junction transistor, but the uh, FET or field effect transistor nothing has very high input resistance, you know? high input resistance So operations depend on controlling current. So the FET operations depends on controlling current through a semiconductor channel of n or p polarity. So, bigyan ko yun ang pinaka-symbol uh, ng ating FET. Okay, so eto, arrow yan. Oh, baguhin natin. Lakuyan natin. Okay. So ito yung pinaka uh, FED symbol natin. So particularly, ito is for uh, IGFET or MOSFET ano. So particularly, ito is for IGFET. Ah, uh, or MOSFET. Okay. So yung ating IGFET ang ibig sabihin niyan is insulated gate okay so insulated gate uh, field effect transistor and then yung isa is metal oxide semiconductor okay so field effect transistor okay so ito yung pinaka uh, symbol ng ating uh, FET particularly for IGFET or MOSFET okay so etong symbol for p channel with arrow out so for p channel with arrow out Okay? For P-channel. Now, kapag arrow in naman is for N-channel. Okay? So, tatandaan nyo na inyo. Symbol for P-channel with arrow out. Symbol for N-channel with arrow in. Okay? So, one side of the channel is the source electrode. Okay? So, the other end is the drain electrode. Okay? So, source and the ating drain, okay, so para yan ano, source and the uh the drain. So for either type current flow so for either type so either P or N channel the current flows from the source to the uh to the drain. So and the gate also yung gate not and the gate electrodes controls the conductance of the channel between the source and the drain. So, ibig sabihin si electrodes natin na uh, gate electrodes natin control the conductance ng channel between the source and the uh, drain. Okay? So, ngayon, itong ating mga electrodes na to of an MP, uh, FET corresponds to di the, uh, the PNP or NPN transistor natin ng mga Ah uh, tinatawag na emitters, di ba? Sa ating PNP and NPN transistor, mayroong emitter, base at uh, collector. So sa ating junction transistor. Okay, so ang una nga is uh, source. Drain, and then yung ating uh, gate. Okay, so sa source, corresponds to the uh, emitter. So sa drain corresponds to the collector. Tapos sa gate naman is uh, corresponds to the, uh, base, the base. Okay. So again, itong ating uh, gate ay uh, dito yung pinaka input signal natin ano na i-apply ano so input signal voltage so uh, input signal voltage is gener generally applied to the gate okay so tatandaan niyo para uh, sa kasi yung uh, control pag kagaya ng sinabi siya yung control the conductance of the channel between the source and the uh, drain okay so another information sa ating FET is tatandaan niyo less so, isa sa mga ating mga tatanda ano less internal noise as an amplifier okay so yung switching speed naman niya uh, of the uh, FET is is slower ano ano yung sa kanyang switching speed Okay? So, kaya lang, meron din siyempre may disadvantage yan. Ano? No? So, less gain. Okay? So, less gain for a given bandwidth. And, okay, so, disadvantage niya is less gain less gain for a given bandwidth and smaller power smaller power ratings than the NPN or PNP type. Okay?